Mga partners, durante la inauguración ayer, ya dale también mensaje el congresista del Distrito 1, Celso Lobregat, para con el mga nuevo elegido oficiales del ciudad y con el pueblo de Zamboanga. Según con Lobregat, debe crear buen fundación. El mga nuevo elegido oficiales estaba na cosa que ya puede hacer el pasado administración y no debe destrozar con este cosa mga bueno que aprende na pundasyon del antes maga administración. Aumento pa di Lobregat. Kaya el enseguidas o el año que ay bene, un año lleno de oportunidad y mga challenges también. Igual con el mga años el que pasa. Pero el Zamboanga, junto-junto todo, ta puede lang también siempre resolver el problema. The next 3 years will be both a challenge and an opportunity. A challenge because we will support any and all programs of the city for as long as, and only for as long as, they are for the good and the welfare of the people. A great opportunity because we will at long last have and give our all-out support to a president from Mindanao, President Rodrigo Ya rindi también el gracias con el mga ya cree, con el de suyo liderato y ya soporta con él para el nuevo representación que hace na Congreso. Antes de todo también, muchísimas gracias con el mga vivientes de Distrito 1 por el honor y el confianza que dale ustedes conmigo para servir otra vez como representante de Distrito 1.